Parlamentu Nasionál liuhusi bankada Fretilin lamenta ho atitude polísia balun ne'ebé halo agresaun fíziku hasoru eis-profesores kontratadu sira foin lalais ne'e iha resintu Ministériu Edukasaun. Edukasaun, hahalok ne'ebé pesoál polísia ne'e halo kontra direitus umanus, tanba polísia ne'e tenta atu halo violasaun ba feto sira, ne'e wainhira maluk mane sira sorin netik polísia ne'e baku i buti profesór ne'e to'o iis la iha iha fatin. Hahalok agresivu hanesan ne'e la iha morál no la merese atu proteje ka sai lutu ba komunidade no nasaun. Aleinde ida-ne'e, kapturasaun ne'ebé mak polísia halo ba profesór kontratadu sira hamutuk 30, inklui feto na'in 10, hodi ba detein iha munisípiu Dili la iha evidénsia ne'ebé mak forte. No la tuir dalan tanba kaptura ne'e detein tiha no hasai ka liberta fali sein liuhusi mekanizmu própriu. Tuirmai atu hatete katak profesór kontratadu sira-ne'e ba señór Primeiru-Ministru ba dala tolu ona iha 29 novembru 2023, hasoru profesór kontratadu ba señór Primeiru-Ministru, Primeiru-Ministru haruka sira ba kontinua hanorin, maibé la iha solusaun. I segundu, sira mós ba hasoru iha dia 3 de julho de 2024, ba hasoru Primeiru-Ministru, i Primeiru-Ministru haruka fila fali ba iha Ministériu Edukasaun atu rezolve problema ida-ne'e. Maibé Ministra Edukasaun la iha solusaun, la iha hanoin ida ba kontratadu sira-ne'e, ne'ebé maka rezolusaun ne'ebé maka Parlamentu Nasionál aprova unanimidade.